Maiteimi, maiteimi, mba'éichapa ko'ẽ mboyvete Sistema Nacional de Televisión omyasãi ñane retã pukukuére ha ñane retã rembe'y amo gotyo tetã ambuépe, mamo oĩháme paraguayo ha paraguaya guapo ha iguápava, upépe og̃uahẽ ñane rembiapo hérava kay'uhápe. Ha oñondivepa jajogueraha porã ha oñondive ñambohyjýi ka'ay, ikatu hag̃uáicha jepivérõguáicha ko'ẽ mboyvete guive ñande pire porã, ñane kyre'ỹ, mba'épa peje chupe? Igusto. Ha péicha ñahendúvo pe ñane cortina musical jajopy chupe peteĩ trago ajapo. 19 de abril, Día del Indio Americano. Felicidades opavavete, ave camarógrafo, iluminador, mba'éicha era ku oroja utilitario nunca, utilero, sonidista. 19 de abril, Día del Indio Americano. Opa, indio paite voíngo ñande, ajépa. Upévare che avei indio, kachíke morotĩ he'i che. Ha upéva, vy'apavẽ opavavetépe, ñandéngo descendiente. Ha jaguerekóta hína peteĩ informe especial ombosako'i va'ekue Fernando Ortega Cámara Viajera kay'uhápe, jahecháta umi etnia opaichagua, mba'éichapa ha'ekuéra ojeroky, oñembo'e. Jahecháta upéva ag̃aiténtema. Ha péina oĩ ñanendive Grupo musical. Ñandéngo ñahenduka jepi purahéi ha jaiporavo avei marandukuéra, mba'épa oiko ñane retãme ha tetã ambuére, umi marandu ñane atõiva og̃uahẽva ñandéve okonvenia ñandéve térã sapy'ánte ñanemotukumbo avei. Umi mba'e marandu ñande jaikuaárã katuete ápe roiporavo peẽme g̃uarã. Ha purahéi ja'étaramo, péicha ka'ay apytépe amombe'úma peẽme oĩha ñanendive Grupo Tavarandu. Upéi jaikuaáta peteĩteĩ chupekuéra churro memete va'erĩ, buena presencia upéicha arã ha la contrato atu hembypa. Oho tetã ambuére, ápe oho distrito-ha rupi gobernación, festival artístico, cumpleaños, aniversario, ere eréa. Ha'ekuéra ñanembovy'a. Ha oĩ porã ningo. Grupo Tavarandu upéi jaikuaáta mba'eichaitépa ñakontratáta chupekuéra. Péicha javete ñane hénte ohenduséma purahéi. Ha ha'ekuéra oiporavo pe ñanemba'eteéva. Pehendumi Polka Paraguaya ojehero kóicha. Ohenduka ñandéve Grupo Tavarandu araka'éiko la rejumíta. Araka'éiko la rejumíta ja aretéma ndavy'avéi. Péina ko'ág̃a ko purahéi nde rekoháre topovyvy. Ha ikatúrõ neju jey nde rayhuhánte ko ne renói. Techaga'u ko ndacherejái aipotamínte reju jey. Araka'éiko la rejumíta che ko akóinte roha'arõ. Térãpa oiméma reguereko ikatu'ỹva'erã reheja. Ha che ko'ápe añekebranta hasy asy ko che korasõ. Nahi'ãvéima péicha aiko eju jeýna che konsola. manteko che. Rohechasénte ipahaite, jepe oime ndacherayhuvéi. Ha oime mba'érõ ndaikatuvéi, eréna chéve ko'ápe aime. Che ag̃uahẽva'erã katuete, nde vy'ahánte ko ndaikuaái. Jepopete, jepopete chupekuéra ñanembovy'a. Araka'éiko la rejumíta, he'i sapy'ánte ko lo mitã péicha oporohechaga'u. Pe mborayhujára osẽ oho ha jahechaga'u. Ha péicha pe ñe'ẽpapára, poeta, ohai pe sentimiento sapy'ánte jaguerekóva ajépa ñaextraña pe ñande mborayhujára. Ha aníke peimo'ã che hesarái, ápe aguerekopaite. Máva mávapa isanto ára. Martes 19 de abril, Día del Indio. Felicidades, señor. Día del Indio Americano. Ápe hi'arapaite lo mitã hína. Avei San Expedito. Peẽ pehecha jepe, pehendu jepe ae San Expedito. Oguereko hikuái la opaichagua reunión. San, San Expedito pe ndaha'éi ku oguerúva ñande suerte, milagro umía. Imilagro heta. Seguidores hembypa. Ha oĩrõ ñande rapicha héva, oĩ pe la héra Expedito. Expedito ha Expedita isanto ára ko árape. Avei Santa Marta. Ĩ? Ha mba'éicha la kuimba'e la Marta árape mba'éicha ojehero? Jaheka va'erã pe ára. Santa Marta ha avei San León 9 Papa. Yma guare karai Papa San León, León héra guive ha kuñáramo Leónidas. Mba'éichapa nde eikuaái? Ã la indio americano, imbotavy. Néi? Ja'epaitéma upéicharamo máva mávapa isanto ára aguereko ápe información iporãva ñakompartíta ag̃aiténtema. Ko'ág̃a jaháta sapy'aite marandu ñemurã ha upéi jajujeýma jahecha ñahendu mba'e porã memete. Heta mba'e jahecha ñahendu ñane retãme. Ha ko'ýte pe tesãi rehe ñañe'ẽtaramo hetavéntema heta mba'e ñahendu. Umíva apytépe oúkuri ko'ápe peteĩ ñati'ũ ikupyparáva. Ha upéva ndaje ombohasa irundy mba'asy ñande retépe. He'i dengue, chikunguña, he'i zika, he'i ñoñón, nangana hetaitei oĩva. Ha ko'ág̃a opaichagua ñati'ũ ikatu oguerova opaichagua mba'asy. Ha upéichante akue voíngo. Upéinte ku ojejapo pe clasificación ajépa. Ha heta mba'e gueteri jaikuaáta hína mba'asyeta ñandeaho'íva ñane retãme. Ha upévare omba'apo Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social. Ha upe institución guasuete rérape oĩ ñanendive doctora Sonia Arza, ha'e pediatra infectóloga. Opaichagua infección ñandejapyhýva ohasa pe ijespecialidad rupi. Ha'e avei directora pe programa inmunización rehegua hérava Ministerio de Salud-pe. Ñane retãme heta omba'apo ha'e. Ha katu omosarambi kuaapy ko árape ñande ñañomongetáta hendie. Upéva mboyvete romomaitei doctora mba'eichapa. Iporãitereínte ha nde. Aguyje reime haguére ápe orendie. Heta oiméne ñane renduharakuéra ko hórape de madrugada okay'u hína. Upeichaite. Ha ñane rendu. Ha oiméne katuete oikuaase hína umi mba'e nde remombe'uséva. Umíva apytépe jahechákuri medio de comunicación-pe he'i se va a usar las la última dosis de la vacuna Sabin he'i. Mba'eichagua pio péa? Ñande resaraipáma ñande mba'e reheguápa péa. Ág̃a katu ñane michĩme ñañevakuna akue. Che che vai vai che mandu'a vacuna Sabin. Mba'e péa doctora? Ha péa ningo peteĩ vacuna 54 años ohasa rire, oje, ore roheja roipuru'ỹre ko'ág̃a, ajépa. Péa peteĩ situación iporãitereíva ñande retãme g̃uarã porque Paraguay oliderapaite hína la acción umiakuéra ojejapóva ñag̃uahẽ hag̃ua pe eliminación oje'éva España ñe'ẽme, eliminación mundial del virus polio. Upéva piko he'i jasuperáma pe mba'asy. Upeichaite. Polio, che mandu'a. Upeichaite. Péa ningo pe o, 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 en realidad o, oheja akue paralítico ha lisiado heta mitãme. Ha ótrope katu. Ndaikatúi okakuaapa, ajépa. Upéicha. Ha ótro katu ojuka chupe, ajépa. Entonces upe situación péa ñande ndajahechavéima hína pe 1985 guive ñane retãme. Ha ko'ág̃a Ha pépe jahecha hína peteĩ ma'ẽmípe ta'anga péa, péa piko polio rehegua hína. Upeichaite. Upéa la ore campaña hína ko'ág̃a. Entonces, este, iporãiterei ko noticia kóa porque finalmente pe mba'asy péa oñeeliminátama ko múndogui hína. Jasuperáma, pues. Upeichaite, oĩ. Mitãnguérape ndojapyhymo'ãvéima pe poliomielitis hérava. Upéicha ningo, péro sin embargo oĩ gueteri ko múndope mokõi tetã oguereko gueteri hína pe polio. Pe Ásiape, continente asiático-pe oĩ hína Pakistán ha Afganistán oguereko gueteri pe mba'asy péva. Ág̃a katu ha'ekuéra orairõ gueteri hína. Upeichaite. Ha Paraguái ohejáma kuri pe mba'asy 1985-pe kuri, ajépa, péro sin embargo, ko'ág̃a ñande ñag̃uahẽ hína pe última etapa-pe oje'éva hína, de la eliminación, ñande jagueroguata péa hína ha jalidera. Ha upéva peteĩ noticia porãiterei porque oĩ hína 155 tetã ojapo vai la ñande jajapóva, upeichaite. Upéicharamongo peteĩ jepopete guasu felicitación Ministerio de Salud-pe, ajépa. Ha upéicha ningo. Peteĩ buena noticia che ha'éva también tiene que ser noticia, ajépa. Entonces, ko'ág̃a hína la mitã pe dos mésepe oñemoĩ chupe peteĩ vacuna polio inactivada hérava, péva peteĩ inyectable, ajépa. Ha oñekambiáma la Sabin 54 áño rire rohejáma roipyru'ỹre ko'ág̃a ha roipurúta peteĩ vacuna pyahu hérava VOPV. VOPV. Exactamente. Ha péicha paulatinamente pe 2018-pe oje'e hína, ajépa, umi mokõi tetã ha'e'akue ndéve ndoguerekovéima la polio, ha entonces pépe ojedeklaráta la ko múndope péa ñandaiporivéimai. Oñondivepámante ã upéicha. Upeichaite. Ndaikatúi la ñande añónte. Upeichaite. Ha ko múndope peteĩ mba'asýnte akue la oñemombo akue, ajépa, oñeelimina akue. Viruela héra péa. Viruela opaite. Opaite. Ko'ág̃a oĩ varicela que no es viruela, ajépa. Pero sin embargo, este, ko polio ojehejátama tapykuépe, péa peteĩ noticia porãiterei ha romba'apo hína upéa aprovechase la nde programa, ajépa ojehechaiterei kóva ha agradecese umi vacunador-kuérape porque ha'ekuéra independientemente mba'e ha'ekuéra otopa pe terreno-pe, ha'ekuéra oraha pe vacuna pe población-pe porque ko'ág̃a si bien es cierto Paraguay ojapegavéma la vacuna-re, lo mímonte lo mitã oho arã ombopu mba'éicha ha'éta ndéve la Timbre, ojepopete. Exactamente, ovacuna hag̃ua la mitãkuérape ha chupekuéra avei, ajépa. Entonces heta ipyapy hikuái ha upévare ñande ñane retã péa, digamos, este, ko'ág̃a oĩ adelantado hína, ajépa, ha péa peteĩ noticia porã ha agradeceterei nde Ha la ovy'avéa hína sy ha tuakuéra. Mba'ére, mitãnguérape ndojapyhymo'ãvéima ñane retãme mba'asy vaiete hérava poliomielitis. Ág̃a katu oĩ gueteri hína heta mba'asy oapeligra mitãnguérape. Oĩvo sarampión, fiebre rosada, fiebre amarilla, pe oĩ como osẽ ápe ko irurúva, papera. Umíva piko ne'ĩra jasupera. Ha Paraguay ningo pe 2014-pe avei ajépa peteĩ otro buena noticia péa, porque ojecertifica kuri internacionalmente como país libre de sarampión y rubeola kuri. Aipápe. Ha ko'ág̃a ajépa ñag̃uahẽ pe punto péape, pero ko'ág̃a ñamantene'arã. Ha mba'éicha ñamantenéta péa ha oñevakunamante'arã la mitãkuéra, ajépa. Exactamente. Péa este okontinuava'erã oñevakuna'arã. Ko'ág̃a Paraguay oreko peteĩ esquema de vacunación iporãmbajepéva, gratuito, de alta seguridad, ha oñembojoja la ñande esquema de vacunación umi países de primer mundo-pe ja'éva, ajépa. Iporã upéva. Recomendación upéicharamo sy ha tuvakuérape g̃uarã, pe sýnte voi, ko oraha la mitã ovacuna, ajépa. Oĩha peteĩ programa Ministerio de Salud ogueroguatáva ha ñavakunarã mitãnguérape. Upeichaite. Ha mba'e ojaporã sy ha tuvakuéra oho'arã la hospitalha rupi. Upeichaite. Ha oreko'arã la ilibreta pediátrica pépe ñapuntea jaháva jave. Mboy vacuna ko'ag̃aite jaaplika Ko'ág̃a jareko hína 19 tipos diferentes de vacuna, pero en realidad ñamañáramo umi población especial 22 tipos jagueroguata hína. Ha péape ndaha'éi vacuna ojerregaláva ko Paraguáipe, Paraguái ojogua la ivacuna. Hepyeterei, hepy. Ha ñane héntepe, paraguayoháicha, osẽ gratimi. Osẽ gratis chupe. Ko'ág̃a, por ejemplo, no solamente la papera umiakuéra ña japrotege, sino que inclusive jaevita hína pe cáncer de cuello de útero mitãkuñáme upeichaite. Iporãite. Sí, ña Doctora, agradeceteíngo ndéve reime haguére ko'ápe, mba'e porã memete ñamombe'u. Ore la agradecido peẽme ajépa ko espacio oreme'ẽ haguére oréve. Heta mba'éko che aporanduse ndéve, pero oĩta hína invitación reju jey hag̃ua ha ñamombe'u heta mba'e pyahu ikatu hag̃uáicha ñane población hesãive. Aguyjevete ndéve, profesor, ha kua aguerumi nde moĩmínte hag̃ua. Ha, mba'etekópio. Che képita ko'águi rire, ma'ẽmi. Opyta porã ire? Che churrovéi che. Oĩ porã. Ah, ja agradecemos upéicharamo oĩ ñanendive kuri doctora Sonia Arza, pediatra infectóloga ha hi'ári ha'e directora programa de inmunización ñane retãme ogueroguatáva Ministerio de Salud Pública. Ko'ẽrõite jaguereko jeýta chupe ikatu hag̃uáicha hetave mba'e jaikuaa, hetave mba'e ñaaprende. Ko'ág̃a marandu ñemurã ñaikytĩta sapy'aite ha upéi jaju jeýma jahecha ñahendu mba'e porã memete. Enredo, enredo, pa'ũme jahako heseñaína. Mborayhu va'erãko hína ome'ẽ ñandéve valor. Ikatu hag̃ua jaiko ñamboykepánte ivaíva. Jaheja oñe'ẽ reíva oñe'ẽ reívo toiko. Péina la primera vez durante mi existencia Pe che aipotahaitéicha la ahayhúva oiko Oiméne upe ñande Dios he'ímava hasta chéve Hetámango ko yvapére ko ajehejánte cheaño. Ndajapurãiva voínte arekógui esa esperanza. Heta mba'e iporãva kuahupytyva'erãha. Ha ág̃a péina hesa horýma chéve ko mundo. Ko jajoayhuháicha igusto, tal vez ñande oñoirũrã. Y péicha igusto, péicha igusto ñañepyrũ ko ñande ára Tavarandu ndive, peteĩ grupo musical paraguayoite, pépe oĩna Bernardo, Fabio, Vicente, Johnny, mbopujoa, opurahéi, ñanemo ñanemoko'ẽ porã ãichagua purahéi. Ha péina ñaprometékuri marandu iporãva. Ha oĩ marandu iñextraño avei. Ápe ñane compañero de trabajo ombosako'ipaitéma ochakáta ñandéve mavaitévapa ñañepyrũta pe mbói iñakãmokõiva térã iko ku cena porãite ojejapóta. Jahechami? Oikéma. Mba'emi? Ikatúpi oimo'ãg̃uive pe mbói lo mitã ohechase péva. He'i peteĩ marandu Mbói iñakã mokõia, iñakãkõi, ipekõive iñakã. Opáicha rei ikatu ja'e. Mami, péa peteĩ fotógrafo norteamericano ojuhumi peteĩ estado Kansas héra. Pe fotógrafo héra Jason. Ha ofotografiami. Mba'e ha mba'e pira ñane extrañáta la mbói iñakã mokõia, sapy'ánte oĩ mitã entero iñakã mokõia, ajépa? Onase péicha. Iguatamína, péa osẽ mundo loco he'i peve, reptil de dos cabezas. Iguatamína. Ha he'i voíngo pe Bíbliape aja, osẽva peteĩ siete iñakã he'i. Mokõi ramo hína, jaguerekói tiempo ñañearrepentívo. Oĩ porã. Ha oĩ ambue marandu roiporavo avei peẽme g̃uarã. Oĩ peteĩ institución guasu hérava Dekeni. Mba'e he'ise Dekeni? Dejad que los niños vengan a mí, he'íkuri Jesús. Mitãnguéra ohayhuetei chupe, ha péina ha'ekuéra ohekombo'e mitãnguéra ñane retã pukukuére. Ha ojapóta hikuái pe cena guasuete omono'õ hag̃ua viru, ikatu hag̃uáicha ojapo pe educación, asistencia ha mba'e mitãnguéra rehe ñane retãme. Noche del pan y el vino ojehero cena guasuete a beneficio de Keniregua. 6 de mayo oikóta péa, 20:30 hora, Gran Teatro Banco Central-pe. Péicha he'i marandu osẽva periódico-pe. Peikuaasevérõ ikatu pehenói de Kenípe. 520 519 la inumerokuéra. Ha'e jeýta, Dejad que los niños vengan a mí de Keni. 520 519. Ikatu ñaipytyvõmi chupekuéra, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okontinua pe tembiapo porãite ojapóva mitãnguéra mboriahu rehehápe ñane retãme. Néi, saludomi opavavete umi de Kenípe omba'apóva. Ha oime de Keni ja'étaramo maiteimi mokõi trabajador oĩva taller-pe voi opu'ã hikuái ohecha kay'uhápe. Ha he'i che oresaludamína, ha upéva ha'e Miguel Vera, Koki oje'e chupe, chapista ja. Ha oĩ pe otro mecánico vale ahí, Hugo Espínola. Ha'ekuéra itallerpe oipe'a voi porã, oprepara ika'ay ha ñande recha. Oĩva ñakumplíma hendiekuéra aguyje ore recha ha ore rendu haguére. Néi, mba'e jaguereko ko'ág̃a? Peteĩ kortemi sapy'aite. Héẽ, cámara viajera-ngo okorre ápe ha pépe. Ha upéva responsable karai Fernando Ortega, Magíster Fernando Ortega. Katupyry, ivale, ha homenaje al Día del Indio Americano. Ko árape jahechami ko material porãite mba'éichapa umi ñande ypykuéra ojeroky ha oñembo'e. Peẽme g̃uarã Cámara Viajera kay'uhápe. Ko'ápe péina jaguereko jepiguáichante la Cámara Viajera oho ñane retã ryepy gotyo. Ha katu ombosako'i lo mitã ko'ápe, editor-kuéra ikatuhag̃uáicha jadisfrutami kóa ko material ñanemandu'ávo Día del Indígena Americano. Ha upekuévonte ápe rohókuri Paraguaýpe, amoite Ceballos-kue, Roque Alonso katu, rohókuri umi te'ỹikuéra Maka. Ha jahechamíta mba'éicha va'ekue ojeroky upéichante avei rohókuri amo gotyomie Ka'asapa zona rehe peteĩ tenda hérava Ytũ ha upépe Mbya Guarani. Ha umíva rogueru peẽme ko material ko árape ikatu hag̃uáicha pehechami mba'éichapa ha'ekuéra ojeroky. Néi aguyje jahecháma mba'éichapa ha'ekuéra michĩmi guive umi mitãkuéra ojehekombo'éma umi kuñakarai, karai ijedavéma ko'ã te'ỹikuéra jepa mbya guarani rehegua ha'ekuéra ohekombo'éma oho mbeguekatumi iñemoñarekuéra. Upéichante avei los Macá ha'ekuéra oforma peteĩ círculo ha ojerokýma umi iñemoñarekuéra. Ãva rogueru peme ko este día ko'ápe roiporavóva cámara viajera ha néi ko'ág̃a katu ñane irũnguéra omba'apóva control central-pe jajerure peteĩ marandu ñemurã rehegua corte comercial. Entre las flores que engalanan mi jardín, sos la más linda paraguaya, Checambá. Yo te idolatro, mujercita guaraní, y en mis suspiros voy diciendo roipota. Por eso quiero pregonar en mi cantar toda la dicha que me brinda tu querer. Hoy más que nunca quiero ser tu compañero y vivir siempre a tu lado, Paraguaya, mi porá. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel. Al clamar tus labios, Shekonembae. Formaremos nuestro nido y serás tú la mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser. No habrá tristeza en derredor de nuestro hogar. Tú siempre alegre y yo dichoso te diré. Cuánto te quiero, Paraguaya, mi adorada, mujercita idolatrada, dueña de todo mi ser. De tu boca deliciosa libaré la dulce miel. Al clamar tus labios, Shekonembae, formaremos nuestro nido y serás tú la mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser, compañera buena, dueña de todo mi ser. La juventud de Ka'uhápe. Ha péicha ningo, ko árape otoka Loreley Leiva. Ajépa opurahéi porã. Ha Ka'uhápe oguereko pe espacio para la juventud, mitãrusukuéra, taha'e mitãkuña térã mitãkuimba'e opuraheikuaáva, Loreléicha, térã ojerokykuaáva, jareko ko espacio especial ha ñanemandu'ávo Nihongákore. Escuela, colegio, instituto pedagógico ha universidad. Nihongákope ha'e ostudia hína 17 años oreko tercer año de la media. Ojerrecibi potaitéma. Ohenduka ñandéve Paraguaya Linda. Upéa Mauricio Cardozo Ocampo rembiapokue ha ag̃aiténtema ñahendu jeýta chupe. Upéa mboyvete akompartise penendie mokõi marandu. Peteĩ ápe ñane compañero de trabajo ombosako'íma pe ñande rekoha rehegua. Hetaitéma jaipete pe yvyramáta. Pépe jahecha, la arroyo ko ko'ag̃aitépe ojegueraha tetã ambuére, oñekytĩmba umi ñane yvyramatakuéra, araka'éiko péa la ñamoĩta chupe peteĩ punto final, anivéma ñaikytĩ yvyramáta. Ã causa mba'asyeta ñande japyhypa, iporãmante. Oĩngo heta mba'e porã jepa, pe Paraguay respira umía 8 millón de árbol oñotỹ, pero umía okakuaapa hag̃uángo ña'arõ a 100 años. Ndaifacilvéi pio ja'e deforestación cero ha ñakumpli. Pemamína mba'éichapa lo mitã otrosa pe yvyramáta, oipetepa pe ñande ka'aguy ha upépe opa especies nativa fauna rehegua ha avei umi flora pohã porãita jaguerekóva kóicha oñehundipa. Anivémana ñamotukumbo pe ñande rekoha. Néi, aguyje ñane compañero de trabajo-pe ko marandu ág̃o ko. conciencia-pe ofaltáva ñandéve. Ha katu pronóstico del tiempo ja'étaramo lo mitã oikuaase hína mba'éichapa oĩta ñande ára ko'ag̃aite. Ho'ysãvékuri 25 grados, hakuvéta 36 grados, ndokymo'ãi, ojopéta kuarahy, ijaraimimíta michĩramo jepe, ha katu oipejúta yvytu amba, viento norte. Upéva yvytu amba. Néi, jaikuaáma ñane pronóstico, mba'épa peje ñahendu jeýramo ko mitãkuña porãite opurahéi porãva. Lorelei Leiva, Nihongakogua, alumna destacada, ohenduka ñandéve ambue purahéi éxito de Luis Alberto del Paraná, ojeheróva Acuarela Paraguaya. Ay, rincón feliz donde nací. Ay, tierra de sol, tierra de amor. Tiene luna llena sin igual, noches estrelladas, cielo azul. Ay, tu amanecer y atardecer. Ay, tu anochecer primaveral. Eres acuarela guaraní. Alma y corazón pongo al decir: viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna tan tropical, porque todo en ti es belleza, lugar querido donde nací, porque eres el paraíso que Dios bendijo, mi gran nación. Ay, rincón feliz donde nací. Ay, tierra de sol, tierra de amor. Tiene luna llena sin igual, noches estrelladas, cielo azul. Ay, tu amanecer y atardecer. Ay, tu anochecer primaveral. Eres acuarela guaraní. Alma y corazón pongo al decir: viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna tan tropical, porque todo en ti es belleza, lugar querido donde nací, porque eres el paraíso que Dios bendijo, mi gran nación. Lorelei Leiva kóicha, ajépa ijahy'o mbarete ha ipu porã, igusto ñahendu chupe. Ka'yguápe, ko'ã órape, oje'i che resarái Emilcia Aguilera-gui. Ha nimbo ha'e oĩ sala de prensa-pe, ombosako'ipaitéma opaichagua marandu deporte rehegua. Oĩtama ñanendie ko'ág̃a ikũremóima. Ág̃a jepéramo ha'e omotenondeve hína vaka pipopo ñembosarái rehegua. Jaha katu hendápe, jaikuaami mba'e mba'épa oiko fútbol rehegua. Oĩ peteĩ mba'e jahecháva ápe ha pépe, ha upéva ha'e pe yky'a, agua servida, aguas negras, okorre pe kállere, ombyai tape, ombyai asfalto ha ine. Umíva piko moõgui osẽ? Umíva piko ne'ĩragui jaguereko alcantarilla, sistema cloacal, taiko la ñane gente omonandi pe ipososiego pe calle-pe, mba'e la oikóva. Ha ke pe tekakary upéva ogueru heta opaichagua mba'asy. Opaichagua mba'asy he'i jepi voi doctor Cebo'i. Pe cristiano-gui ou hína umi vichoita ojapyhýva pe ñande py'a ha okakuaa voi. Upéva ko iporã ja'e ñande autoridades-kuérape tomopotĩmi. Ha ipotĩvare ñañe'ẽtaramo, péina oguereko peteĩ recomendación iporãva. Jabones Agricultor Iguaira. Jamón porã na'ẽ. Orrendía hyjýi asýva ha hi'ári omopotĩ porã pe ñande ao. Jabones Agricultor Iguaira. Orrendi porãve, ipotĩ asy pe ñande ao ha avei ja'aorra jajoguáramo ã jabón iporãva. Ha ñande ao katu hyakuã asy, igusto, igustoiterei jaiporu. Amombe'use peẽme, jabones de lavar Guairá y Agricultor, los jabones para lavar la ropa limpian, perfuman tu ropa, hacen buena espuma, son rendidores y además cuidan tu economía. Jabones Agricultor y Guairá, jaaprovecháke. Ha aprovecha hína hyakuã asýpe che ao. Ha mba'ére piko anichéne? Jamón porãme ajohéi. Ha opyta péicha perfumado asy. Ha ápe ñaiméma ñane musicokuéra ndive. Grupo Musical Tavarandu. Hetaitéma oiko hikuái, hetaitéma okorre. Éxito memete. Ãichagua grupo igusto ñaentrevista. Oĩ che ykére ápe teclado. La ijespecialidad, teclado. Ikuãme ha'e ivale. Péicha, ombojerepa. Bernardo Saracho. Buen día, mba'éicha Karai director. Buen día ndéve ha la audiencia avei péicha che amigo rovy'a roimére una vez más penendive ápe programa Kay'uhápe ha muchas gracias por la confianza, por la oportunidad una vez más. No, iporãiterei la pende grupo che amigo. Ikatúpi ñamombe'umi mávapa ne acompaña. Claro que sí. Ahecha amoite nde derecha peteĩ arriero hendyvaraguepáva. Péa ko hasýina, che ndacheraguéi voi. Ko ha'éna Fabio Ramírez, guitarra segunda voz. Segunda voz, mbaraka reheve. Mbaraka reheve, sí. Ha pe ñande asúpe. Ha katu bajo. Ha cantante avei música tropical kuéra opyta ikaru, Vicente Saracho. Vicente Saracho. Sí. Péape pariente. Pariente, sí. Ha amo huguápe. Huguaitépe atu. Mami, péa Benjamín. Omopararã continuado, o sea, kóa hora piko la gente okéi anína. Ko mba'e ijapóta, ñacompletá ñande grupo. Johnny Andrés Saracho, batería. Pariente ahí. Sí, pariente. Ojarrapa Sarachokuéra cha. Opytapa, no, ndaha'éi la en familia opytaba La Plata. Bernardo bolsillo opytapa. Bernardo, mba'eteko la ñande material. Iporã, justamente kóa roprepara roho tres tema roguereko ipyahúva roho grabación pyahu Tavarandu. Roprepara hína volumen 28 háma kóa hína Miguel. Ha'e romba'apo hese roho upéicha mbeguekatu, ko día ja ropresentáma tres tema roho ha ndekatúpente rocompletáta roho. 28 disco ma. 28 ha. Hetaiti ofalta nde ehupyty hag̃ua che nambikupépe. Nde ikuáma oĩna. Ha ápe heta ko la mensaje ou ápe. WhatsApp, Facebook, Twitter ha umi otro. Ñande Orkut. Upéva ndoikovéima. Bueno, che aipuruíti. Oporandu hikuái, ndépa reteñikã nde tyvyta. Péiko tyvyta Fernando Ortega, eh? Tyvyta. Amalecia ho'a che iko'ái ha ho'apa. Péiko ejegolpea akue ne lunar mba'e, taiko nde Luisón ra'y mba'e. Nde hague vai. Avy'aiteíngo la Bernardo ou haguére. Nde ndeju irépe ava rejapukáta. Miguel, peteĩ saludito mína che Chaco Paraguayo-pe, Las Patrias-pe. El 7 de mayo roĩta hína el amigo José Jiménez, he'i chékuri ahechaitereíko pe programa upéva cada día, así que che saludami la reho, he'i chékuri. Entonces peteĩ maiteimi ha el 7 de mayo roiméta penendie upépe Grupo Tavarandu ndive. Oĩ porã che amigo Grupo Tavarandu, péicharamo teclado y primera voz Bernardo Saracho, karai director, ikatu pehenói chupe. 0981 37 30 38. Pehaíkena, 0981 37 30 38. Ha pe teleprinte-pe ñamoĩta oĩna ikatúta pehecha ha pehai. Ha mbaraka segunda voz reheve Fabio Ramírez, bajo Vicente Saracho, batería Jaibu, avei, Johnny Andrés Saracho avei. Kóicha ñande compatriota-kuéra ojepytaso ha opurahéi porã. Ñahenói chupekuéra ikatu hag̃uáicha javy'a oñondivepa. Néi, ko'ág̃a oguerúma ñandéve ambue purahéi. Ha kóa katu imbarete, hypy'ũ. Hasy hína ko'ã mba'e jahupyty hag̃ua. Ojehero Amor Supremo. Porque te adoro, madrecita, he de cantar mi mejor verso, mi mejor inspiración. Cerca o distante, nunca te podré olvidar. Te llevo unida dulcemente al corazón. Mil desengaños en la vida soporté, mil falsedades, mil amores, falso fin. Con las mujeres y las copas me embriagué, que me arrastraron al calvario del vivir. Madre adorada, amor supremo, nadie ni nada es como tú. Pasos inciertos me han enseñado que el ser amado solo eres tú. Dios te bendiga, madrecita celestial, pues no podría ya vivir sin tu calor, sin tus caricias que mitigaran mi mal, sin tu ternura, sin tu sacrosanto amor. Quisiera siempre a tu lado yo pasar y de tus manos recibir la bendición y venerarte como santa en el altar. En tu homenaje elevo mi devoción. Madre adorada, amor supremo, nadie ni nada es como tú. Pasos inciertos me han enseñado que el ser amado solo eres tú. Aguyje, aguyje jepopetépe jadespedi Grupo Tavarandú, grupo musical paraguayo. Agradecido chupekuéra Bernardo, Fabio, Vicente ha Johnny Andrés. Aguyje chupekuéra ñanemoirũ haguére ko pyharevépe péicha ñaneko'ẽma jaháo. Ha heta mba'éngo che akompartise pero la ñane tiempo ningo opáma. Oime la mañana de cada día ombosako'ipaitéma opaichagua marandu castellano ñe'ẽme. Oikóva ñane retãme ha tetã ambuére. Ore ro'éma peẽme aguyje a los compañeros de trabajo avei ñanemoirũ haguére. Muchas gracias, karai director, ñande productor, oĩmbaite ha omba'apo ikatu hag̃uáicha ñane rembiapo porãite og̃uahẽ pene rendápe. Jaheja ko'ápe, ro'évo peẽme aguyjémante hasta mañana.